þá segi ég við þig. Hérna það náttúrulega engin heimsendir að ganga í Evrópusambandið. Við þú ert ekki að fara til Danmörku til að sjá það þeim vegna svona alveg þokkalega og í Evrópusambandinu. Mm. Ég myndi segja að það verður tveir sko þröskuldar að ég ganga í Evrópusambandið. Mér finnst alveg sjálfsagt að kanna það hvaða kjör við fáum í Evrópusambandinu. Mm. Það eru tveir þröskuldar. Í fyrsta lagi myndum við þurfa að afhenda yfirráðinu við fiskimiðunum. Ef að það ef svarið já, þá vil ég ekki ganga í Evrópusambandið. Í öðru lagi myndum við þurfa að greiða miklu meira inn í sambandið heldur en við myndum fá frá því. Ef svarið já, þá myndi ég ekki vilja ganga í sambandið. Okay. Þannig að mér finnst þetta að fara eftir kjörunum. Já, en